Yéning sampun siaga, inggih, durusang. Ih, anak ngudiang dini jegramin sajan. Pasti lakar ningehang satua Bali. Kari demen mirengang satua Bali niki. Nak jani jamané suba pada malénan. Ada HP, ada YouTube. Nah, yén saja kari seneng mirengang satua Bali, driki niki nampekang sareng sami. Sané mangkin mémé jagi masatua Bali. Ke Kumbasari numbas canang sari, sampunang lali numbas jaja Bali. Ngiring raga ngajegang Bali, majalaran antuk masatua Bali. Jani mémé lakar masatua sané mamurda I Raja Pala. Om Swastiastu. Ada punika tuturan satua I Raja Pala. Ring désa Wanakeling ada anak tuna bagus gending, madan I Raja Pala. Geginanipuné sawayu-wayu tuah saja anak maboros di tengahing alas. Ritatkala ipun maboros ring tengahing alasé, saha sregep ngaba piranti. Ada panah, keris, tumbak, tur sané tiosan. Sedek dina anu, luas jani Raja Pala maboros ka tengahing alas. Teked ring tengahing alas, saget kesiab I Raja Pala. Nepukin ada telaga gedé linggah saha. Di tengahing telagané saja tumbuh ada bungan tunjungané mawarna. Tur di sisin-sisin telagané taler ada bungan-bungan sané miti. Ditu masih I Raja Pala sané ngranang sanget makesiab. Mangda Ida dané uning sareng sami, nak ngudiang I Raja Pala makesiab. Sawiréh di telagané ento, I Raja Pala nepukin anak istri jekik-jekik saja. Listu ayu saja masiram di tengahing telagané. Ditu saja metu kasmaran I Raja Pala. Ngomong saja Raja Pala. Yéh, né aget deh. Mula tusing dadi kelidin saja aget deh. Sinah jani payu déwék lakar ngantén. Jeg ngantén suba déwék janiné. Tuh jani ada anak istri jekik. Kéngkén carané pang bakat ja anggon kurenan ané paling listu ayu. Lantas I Raja Pala majalan ngadék-adék nyusup ka bitung tiang mengkeb istri. Nah, jani ngelah pepingahané jelék saja I Raja Pala. Tuh jani ada selendang anak istri. Luung paling jani selendang. Pang ja jani kon tekén ditu lantas ngantén aja. Nah, laut I Raja Pala majalan adéng-adéng tur nyemak selendang anak istri. Bakat selendang tekén Raja Pala. Laut magedi jani Raja Pala ketajuh ring telagané. Nah, wusan satua. Kan kénten? Ada jani cerita ring telaga. Ragané ané gedé, anak istri-istri masirah, maseneng-seneng, maliang-liang saja itu. Ih, pada girang, macam. Jani mawali saja anak istri itu ka Kahyangan. Sami pada ngambil busana, ada nyemak busana bedangin, ada nyemak busana bedauh, pada girang jani makejang, makeber ka ambarané saja anak istri. Saget wénten anak istri asiki, jegég tungkus tuahné. Menangis, menangis saja. Kilangan selendang. Ratu, Ratu Betara. Dija ya selendang tiangé niki, Ratu? Dados ilang selendang tiangé niki. Napi jagi anggén titiang mawali mangkin ka suargan, Ratu? Menangis anak istri. Saget I Raja Pala suba negak masila di sisin telagané sambilanga nyuling. Nih, Ratu, manis sajan gending sulingné I Raja Pala. Ditu laut anak istri ento, makin I Raja Pala tur ngomong kéné, "Ada anak lanang ditu ngoyong di sisin telaga. Sinah ia suba nyemak selendang ragané jani sing ada lén. Nah, jani kal paekin, kal paekin, takonin anak lanang." Jero, jero, anak lanang bagus kenying. Titiang wantah widyadari kén sulasih parab titiang. Jero, jero anak lanang, ampura titiang jero. Titiang jagi matakén saking jero, napi wénten jero ngambil selendang tiangé driki jero? Titiang wantah I Kén Sulasih widyadari saking kahyangan jero. Yén wénten jero ngambil selendang tiangé, durus waliang jero, tiang jagi mawali mrika ring suarga. Napi kayunin jero? Emas, pérak, arta grana, jagi icén tiang jero kémaon, waliang selendang tiangé jero. Masaut I Raja Pala. Kéngkén ngemaling selendang, anggon tiang gendeng ngemaling selendang, tiang wantah teruna lara dini ngoyong di tengahing alasé. Raja Pala adan tiang. Yén adi Ni Kén Sulasih ko, bani suba déwék ngorang adi, sawiréh adi suba ngorang adan adiné busan widyadari Ni Kén Sulasih. Ada pangidih beliné kéné adi. Beli ja tusing liu, tusing liu ngomong adi. Nyak adi makurenan ngajak beli. Yén nyak adi saja makurenan ngajak beli, kaluiang beli selendang adi. Engsek saja Ni Kén Sulasih ningehang munyin I Raja Pala. Nah, beli, beli Raja Pala. Yén kéto beli ngomong tekéning tiang, tiang wantah sairing ngantén ajak beli. Sakéwala ada pangidih tiangé tekéning beli. Yén iraga suba madué putra adiri beli, tur mayusa pitung oton. Ditu beli sanggup waliang selendang tiang beli. Ditu tiang jagi mawali malih ka swarga loka, sawiréh kimula titah Ida Sang Hyang Parama Kawi, pajatu karman iraga mula idup ngajak dadua beli. Masaut I Raja Pala. Demit sajan kéné. Ngelah panak abesik. Cara jani nak sing ada ngelah panak besik, dadua, telu, yén nyidang jeg dasa adi, nyidang adi, pang ramé dini ajak di alas. Pakedék, pakenyung iraga ngajak pianak. Nyaut mangkin Ni Sulasih. Beli, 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 ampura sumayan iraga ngajak dadua, Beli. Nah, yén kéto Adi, yén Adi mula sanggup ngantén ajak Beli, jalan dini idup di tengahing alasé. Majalan jani ka pondok Beliné, ditu raga mangkin matemu wirasa, nyalanang pawiwahan ngajak dadua. Kéto I Rajapala marasa liang, égar. Sawiréh ia maan anak istri jekéh, listu ayu tur jeg widyadari bakatné Rajapala. Nah, cening-cening ajak makejang, kénkén né mangkin? Lanturin tiang satua, lanturin tiang. Nggih, lanturin tiang nggih. Nah, jani pok dingeh-dingehang cening, pireng-pirengang cening. Gelisang cerita énggal. Mangkin Ni Kén Sulasih duwé pianak sampun mayusa pitung otot. Ditu laut Ni Kén Sulasih makanipun I Rajapala. Tur inget tekén sumayanipuné jak nabi. Laut ngomong kéné Ni Kén Sulasih. Beli, Beli Rajapala. Né jani tiang teka ngomong tekéning Beli. Inget ké Beli tekén pasumayan iraga ngajak dadua, Beli? Yén iraga suba madué putra adiri tur mayusa pitung otot, ditu Beli sanggup jagi ngwaliang sléndang tiangé, Beli, titiang jagi mawali ka swarga. Né jani suba i pianak i cening suba mayusa pitung otot. Durus Beli mangkin waliang sléndang tiangé, Beli. Engsek saja kenehné jani Rajapala. Tur ngemeng-ngemeng yéh paningalan. Adi, adi Ni Kén Sulasih. Saja inget Beli tekén sumayan iraga ngajak dadua. Isubané raga madué putra adiri, tur mayusa pitung otot. Beli jagi sanggup ngwaliang sléndang adi. Nah, jani né sléndang adi, kemu-kemu majalan jagi ka swarga loka. Sakéwala adi, ada pangidih Beliné tekéning adi. Rumuang saja i Beli tekén i cening dini ring jagaté adi. Rastitiang Beli tekéning i cening. Uli ditu adi ngrastitiang Beli ngajak i cening uli di kahyangan. Wusan asapunika, Rajapala ngemang sléndang Ni Kén Sulasih. Tur Ni Kén Sulasih makeber mangkin ka ambarané. Laut pianakipun I Durma menangis, "Mémé, sampunang tiang kalin Mémé. Da tiang kalin Mémé." Laut makeber saja Ni Kén Sulasih. Nah, disampuné Ni Kén Sulasih mangkin makeber ka ambarané, kacerita jani I Durma sampun mayusa 10 tiban. Ditu lantas I Rajapala mangkin i pianakipuné jagi ngudut. Sawiréh jani I Rajapala jagi luas ka Gunung Alas nangun kerti. Nah, cening-cening Rajapala, cening-cening Durma. Mai-mai paekan bapa. Ada ané sedeng ngomongang bapa tekéning cening. Né jani bapa jagi luas kemu nangun kerti ka Gunung Alas. Seleg-selegan cening maca. Cening Durma, pianak bapa paling wayah. Tumbuh kasih-asih. jagaté ketinggalan pian. Né jani bapa masih ninggalin anaké buka cening kemu luas kenang ker. Seleg-selegan cening melajah, apang dadi putra sané suputra. Kemu-kemu cening melajah ka jero pasraman. Ditu cening nunas ajeng. Menangis mangkin ipun I Durma. Bapa, bapa dadi las sajan bapa ngalahin tiang. Sampunang tiang kalih né bapa, sampunang tiang kalih. Nah ngudiang bapa ngalahin anaké buka tiang bapa. Cening, cening Durma. Sing nyandang cening sepet. Né nak mula suba titah Ida Sang Hyang Parama Kawi, idup iraga pajalan iraga dini ring jagaté mula kéné cening. Laut jani Rajapala majalan adéng-adéng. Tur I Raja Durma mangkin nyatus. Nah, bapa, yén kéto saja pangidih bapa tekéning tiang, tiang wantah sairing, tiang jagi kemu melajah ka pasraman Jero Dukuh. Majalan jani Rajapala kemu ka gunung alas Nangun Kerti, tur I Durma masih majalan. Inggih cening ajak makejang. Amun to satuan méméné jani tekéning cening, ada piteket satuané puniki. Asiki ngiring iraga seleg-selegen melajah, dumadak iraga dadi putra sané suputra. Piteket sané kaping kalih tusing dadi iraga lenyok tekén pasemayu. Piteket sané kaping tiga ngiring iraga ngrastiti bakti sarta ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, dumugi iraga sami setata ngamolihang karahayuan. Puput titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.